Teman-teman. Tuh, udah kental. Iya, udah ganting. Tuh. Udah ganting. Udah kagak ngerucuk pisan. Udah ngerucuk itu Ngerucuk mah. gua namanya nempel bet. Alhamdulillah teman-teman, gua udah sampai di Sasak Mareh nih. Sebelumnya gua ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, berjumpa lagi bersama saya Bang Adin si Koki Kebon di channel Bareta Spot Jajag Alam dan Berpetualang. Nah, gua lagi duduk di pinggiran sawah nih, lagi apa namanya, nikmati angin sepoi-sepoi. Ini dulu nih tempat ini sempet viral teman-teman. Waktu-waktu zaman-zaman apa namanya ya? Ya, waktu zaman-zaman apa itu ya? Zaman Covid. Oh, Covid ya, iya waktu zaman Covid tuh. Nih, Sasak ini viral banget teman-teman. Di sini tuh sampai ngebreng-breng orang nih. Biasanya kalau sore kayak gini nih, di sawah sini orang pada ngererod, ngebreng-breng ke sono-sono no. Tukang dagang kok banyak banget sono no, pada ngererod. Yuk kita tempok apanya Sasak ini. Banyak banget orang pada moto di sini nih. Sekarang mah namanya orang apa namanya ya? Orang wisata-wisata udah pada dibuka. Jadi ini sepi nih teman-teman. Udah pada wisata ke sini, wisata ke sono, plesiran ke sini, plesiran ke sono. Udah jauh-jauh sekarang mah. Dulu mah kan belum boleh ya, pen abrag-abragan kemana-mana. Masih bisa, masih kayak burung di kandangin gitu, nggak boleh pergi jauh-jauh. Wah teman-teman, nih udah sampai tuh namanya Sasak tuh. Bacaannya udah pada pudar, pada luntur. Nah, hujan tuh udah panas lama juga ya. Sasak Mere. Ini kalau ini nama jembatan Cisaat nih, Cisaat. Wah, ada motor yang nyebrang, ntar lu minggir kali diseruduk. Untung banget, berasaknya orang naik motor, gua ngeri banget. Lalu ke Gelewang nyeburnya ke kali. Enak teman-teman, embalan, udah kayak di kasur, nyoy-nyoyan. Gua nih sekarang jajak alamnya lagi ada di Sasak Mere. Iya, iya bang, silakan lewat bang. Jauh diklaksonin aja, gua minggir emang ngempet terus diklaksonin aja. Hati-hati gue banget kan, banget ya. Gua tahu ada motor, gua nyimpang. Wah teman-teman, enak banget nyoy-nyoyan. Dulu mah tuh teman-teman, di cat ada yang merah, ada yang kuning, ada yang hijau, udah warna-warni. Sekarang mah warnanya udah pudar, lu minggir dulu, ada motor. Terus, terus. Ngeri-ngeri dikit-dikit. Jangan, jangan kenceng. Nyoy-nyoyan. Goyang-goyang. Cuman gak ada nyawer doang ini. Oh, kalinya kenceng banget. Air lagi banyak. Biasanya mah air bening banget. Sekarang mah orang musim hujan ya, airnya bercoklat banget, udah kayak apa namanya ya? Kayak kopi. Kayak kopi susu. Lebih baik teman-teman, tonggang banget tuh, bebek ke poros kaki. Embal-embalan kayak di kasur. Kayak di kasur. Kayak spring bed ya. Jangan diinjot-injotnya ngeri banget, jangan diinjot-injot. Takut banget saya limbung, niatnya bang ke bawahnya. Hah? Limbung. Limbung, Limbungan, apa ya? domelin, ntar domelin, domelin, kita domelin, domelin dah. Lanjung, lanjung ya? Domelin dah. No, no, ada orang no. Tapi asik belan-belan. Ngeri banget saya, takutnya nggak mau apa doang. Ayo bang, terus bang. Lewat. Ditungguin kita, coba buan aja. Ini ujungnya teman-teman. Ngeri banget. Nyampe. Jalannya masih gantian. Kurang ajol-ajolan deh. Wah, gue udah nyampe di ujung ya. Wah, sawah masih cakep-cakep banget. Hijau bener ya. Mana rata banget kayak lapangan golf. Wah, lu tempok dah sono no. Lu apa namanya? Melong, di melong. Iya, lu jos jom jong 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 jom jom. Oh. Oh, ada bale. Di Ada bawah bale ya. kolam. Enak banget sono ini ya. Enak banget bercengkere mas sono no. Temen tuh. Udah gua mau ke sono. Motor gua jauh banget. Ya udah, ayo. Iya, iya, iya. Tuh, teman-teman, gua tadi udah sempet ke jembatan sono no ya. Gua mau ngasuk-asukan tengah sawah sono no. Yang tengah-tengah yang katanya enak banget ya. Gua keburu hujan, udah gerimis, gua agak jadi ke sono. Akhir gua dimarihin nih di apa? Di warung kosong nih. Kebetulan gak ada orangnya, gua permisi, gua panggilin ngebrek-brek. Kagak ada yang nongol, udah sini aja dah. Gua cuci muka lu biar seger. Wah, seger dah. Nih rencananya gua mau bikin apa namanya, oblang nangka cipedak. Tuh tadi tuh gua udah dapet di sono tuh nangka cepedaknya. Gua tadi sebenarnya nemu di kebun ini, cuman gua kagak masuk kamera. Katanya boleh nemu mulu ntar digituin. Namanya di kebun mah apa gua ada apaan, kalau banyak pohonan kayak gini mah banyak buah-buahan. Gua belek dulu dah nangkanya biar kelihatan isinya. Lah jauh amat ini ya nangka. Kayaknya jerami doang isinya. Ah, ini kali mah bisa juga jerami, jerami gua masak terus. Gua boek lu, gua boek. Nih, teman-teman. Tapi jeli banget ini, Bang. Wah, elah, ada juga, ada isinya tuh, udah pada nyengir aja. Wah, iya. Wah, elah, lumayan lu mah. Sampai buset, dia sampai kuning banget, teman-teman. Isinya sampai padat banget isinya ya? Padat isel. Isel banget, sampai jeli banget, Kecil gua kenceng isel. Kayak anak perawan umur 17 tahun. Cek deh, kecil amat, gua cobain udah. Nah, lu bagi gua, mau? Beton ya? Iya. Bunga. Enak nih gua menambah kentut. Nah, sekarang gua masih siapin dulu tempatnya, teman-teman. Bang Adin kok di kebun mah, apa gua dimasak deh mah? Iya. Iya. Kentutnya dimasak. Kentutnya gua dimasak kalau kelihatan rupanya mah. Saking ya nggak kelihatan rupanya itu kentut. Buset, tempatnya berdempetan begini. Belum dibersihin, jorok banget ya. Sambelmu cabai kayak gini tuh, belemongan. Kayak perawan make bedak agak rata. Wah, teman-teman. Oh ya, gua mau masak air dulu dah, aja ngegrengseng. Coba cukupnya aja tuh ah. Mau airnya butek banget. Medok aja kayak. Gua mau selak dulu nih kompornya. Kita sambil nungguin apa ya? Airnya ngegrengseng. Gua baru netekin gulanya nih. Gulanya kita tetekin biar gampang apanya larutnya. Biar gampang gantingnya. Iya, emang dikejar ganting. Bukan biar gampang ganting. Emang dikejar ganting. Bebek tangan habis. Ceburi, belum ngegrengseng. Teman-teman, gulanya ya karena ininya manis banget nih, gulanya jangan banyak-banyak. Ya sekilo gua udah. Jangan banyak-banyak, ntar jadi bikin wajik ya tuh. Lah iya, iya, gua wajik anu ya, wajik cipedak. Kalau kebuatan mah anu, kebuatan banyak gulanya ntar apa? Nggak bisa diabetes. Oh, cuacanya hujan baru gerimis. Enak banget ya. Udah mulai ngegrengseng, cemplungin dah, cemplungin. Jangan lupa diudak-udak. Gua baru nyiangin angkat cempedaknya nih. Tungguin air matang juga. Gua lihat angkat cempedak tuh. Apa lo nggak pada kebita apa? Angkat cempedak sama marong mungkin itu. Kita belekin teman-teman. Lihat licin banget dah. Bagian daki pada ngumpul kok di sini. Enak daki Iya, dong. biar gampang gemuk. Kameramen, tukang kamera, jangan tukang kameramen ribet gue nyebutnya. Tukang kamera. Ya Kang ya. Kang Ucup. Manis. Astagfirullahaladzim. Walah, udah kayak gitu suaranya. Sampai pak belugur. Kuru kuru kuru. Bagian gua mah hujan banyak kok, tempatnya udah aman ini. Kalau tengah sawah mah sono gua ngeri banget. Buat kalau dulu sampai mendak-mendak, sampai geplek. Teman-teman, jangan lupa kita taruhin garam biar rasanya nyengir. Sampai ngegublak-gublak kayak begono noh. Ya. Lah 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 lah. Udah telaga-telaga gua sampai munjung tinggi banget. Aduk lagi dah. Kita selak lagi kompornya. Jangan gede juga, mau nambah apa? Gua dapat topi kebesaran nih. Bang, balik dong. Tadi motor gue. Gua main hujanan dulu. Anu lagi kebon meded. Gula kan nih masakannya bujuk buneng udah. Wah, gua lupa lagi aja. Jadi udah kelewat ganteng udah gulanya nih. Tuh udah gutak-gutak itu, Bang. Udah menggutak-gutak banget ya? Iya. Sampai bemuruh. Tuh. Wah, wanginya enak bener ya. Sedep bener. Emang sayang banget ini nggak ke daun pandannya. Taruhnya daun padi aja ya. Daun ini daun keketutannya, daun keketutan. Nih, ini sengaja betonnya. Ada yang gue siangin, ada yang kagak. Biar betonnya kagak kebuang, biar matang ntar gue taruh sono. Ada betonnya, ada kagak. Ini yang gue buangin beton yang tadi tuh. Ono yang masih utuh noh. Sayang bukan apa-apa beton. Kalau kebuang mah, nah kalau sini tuh matang, kita ceburin ntar. Teman-teman, kelamaan gue kagak sabar nungguin ganting. Gue cemplung-cemplungin aja dah. Biar betonnya gue mateng. Manfaat Iya. Kita makan. Daripada dibuang, lumayan kon ngegede-gedein kentut. Udah itu tungguan situ, ublekin situ dah tuh, dah. Udah. Nyohlok banget tuh itu mah masakannya. Iya, udah tuh. Sampai munjung. Masakan koki kebon mah sedeng-sedeng dikit emang buatan tuh. Ada PA itu ya. Ada PA, kagak kampung yang lain. Apa dimasak? Apa tau entar ini jadinya kayak gini nih tuh. Udah pada rentul begini ya. Aduh, aduh, aduh. Enak banget tapi itu pinggir sawah ini. Enak bener ini mau murun Iya. lah. Teman-teman, tuh udah kental, Iya, udah ganting, tuh. Udah ganting. Udah kagak ngerucuk pisan. Udah ngerucuk itu Ngerucuk mah. gua namanya nempel bet. Gua oblang nangka Cipedak, makannya pakai nasi. Orang-orang mah nggak ada, cuma koki kebun doang. Oke teman-teman, sebelum kita makan, kita berdoa dulu biar makanan yang kita makan enak dan berkah. Amin, amin, amin. Ya, ayo teman-teman, sini kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ayo teman-teman, kita makan sini deh. Oblang nangka Cipedak sama nasi lauknya. Ayo, makan, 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 makan ini. Wah, panas banget. Sampai masih ngebul banget tuh. Masih nguntap-nguntap. Sampai nguntap-nguntap tuh. So, tangan gue panas banget. Nih, nangka Cipedak. Oh, teman-teman, rasanya bikin otek banget ini. Panas banget, masih ngebul bener tuh. Aduh. Nih, betonnya ada di dalamnya. Matang betonnya kok. Tuh. Nangkanya matang, betonnya matang. Jadinya agak kebuang semuanya. Betonnya nambahin kentut, ntar gedein kentut. Jadi kepake semuanya ya? Pakai semuanya, mau kemana? Koki kebon memang bukan nggak ada tandingannya koki kebon memang. Koki kebon mendadak kagak ada tandingannya. Gua mau apa aja tuh? Sampai bukut banget, sampai lekoh. Sampai lekoh bener ya, kayak dodol. Kayak wajik. Bujuk buneng gitu. Bukut banget. Makan paling ngeliatin sawah enak banget. Iya, enak banget ya. Gua kesana kali di Gawiran. Mau bawa bari uncang-uncang pinggir sawah. Kalau makan pinggir sawah beda rasanya. Wah, teman-teman, ternyata Oblang nangka cibedak itu agak sia-sia dicampur nasi, gurih banget. Wah, makan. Ada yang lewat, teman-teman. Gua tawarin makan ya. Lah, banyak banget yang lewat, udah rabeng ya. Biarin gue eneng-eneng aja pada kebita. Makanan tuh di pinggir sawah enak banget tuh. Kenyang-kenyang dikit. Gampang banget ngejoroginnya. Wah, makan makan makan. Ada kodok nyiatin apa ngedunge. Nyiatin gue makan apa digundang banget. Enak banget. Masih panas. Ngajak nasinya gubek-gubek aja pada nempel. Oh, kan cakep banget kelihatannya. Kayak wajib. Gue suruh makannya kejelekasan katanya, baterainya tinggal dikit. Tinggal satu, tinggal dua katanya. Kenapa apa gue makan buru-buru lah kesingrep. Emang lu nggak bawa baterai cadangan apa? Kagak ada baterai cadangan. Kebangetan banget lu udah. Ada batako mah di rumah. Nah kalau kemana-mana mah apa-apa ya, perabotan siapin. Udah dicawisin ya? Cawisin semuanya, kumpulin tuh aja lengkap. Lu kan tinggal-tinggal ini belum beli, belum ada duitnya, nyalok kagak tembus. Lu memang rada susah orangnya kalau dibilangin, ngelawan mulu. Kalau dibilangin, iya, nggak taunya ya. Ada yang ketinggalan. Lu mau nyamper ya, lama gua nungguin. Nyamper dari 5:30. Udah belum, ntar lu bilang gua nyarap dulu. Ntar lu bilang gua bedak dulu. Oh, kalau orang kok bangetan banget ya. Kalau gue bisa megang kamera dewek, gue pegang dewek, gue tinggalkan orang begitu mah. Itu enak bener itu tuh. Tuh. Masih banyak banget. Biar ntar kalau nggak habis gue berkat. Gua Buat pulang orang sono rumah. Buat bini saya tinggalin. Orang rumah jangan pikirin, habisin aja. Ya. Lah nggak boleh begitu. Gue balas dendam. Lu mau nggak? Entar sama belakangan bagian. Biar lu bertanya aja ya. Lu mau bekas gua aja. Bekas gua gemuk. Ada lalapnya enak. Ngelamlet tuh. Makan ini menurut gua bisa lodoh. Nah, tetap, siapa tahu ini dimakan gatel, bisa keremengan menurut gua. Gua nyari yang ada betonnya enak banget. Wah, sampai ganting bet. Apa kental banget. Panas. Nasinya kurang ini. Di nasi gua. Di warung dipakai ditanya. Nasi apa bang? Goceng 5.000. Gua gedeg ya. Gua jawab aja buat ngopolin muka. Orang nasi buat makan ya, buat ditanya buat apa bang? Nasi 5.000. Gua gedeg banget. Buat ngopolin muka ya gua bilang gitu. Orang tawa geragak ya. Kepo banget ya. Kalau udah gedeg begitu apa aja ngomongnya kecaprak. Teman-teman, gua keburusan nasi habis. Padahal masih lapar banget. Lu gua gado aja dah. Lu gua tinggalin buat teman gua noh, tukang kamera. Gua tinggalin cuma yang ada beton aja. Biar kentutnya gede. Apa yang kelun betas itu? Nih ya deh. Panas. Bebe mulut doble. Panas. Ngomong dulu ah. Pasang AC apa itu mulut biar adem? Oh, kipasinnya pasang AC makanan mahal sama olok listrik. Oh, paham. Oh, makan. Oh, makan kok panas gitu. Oh, jauh banget loh. Kalau gua mau keluar air mata, kepanasan. Tapi kalau udah nyampe tenggorokan enak terus glong gitu. Iya, udah ngerejel aja. Panas cuma di mulut doang, di perut mah adem. Wah, kata gua juga apa, betonnya gua matang. Betonnya ngepruy ya? Ngepruy banget. Deh, butek kuneng. Deh, agak ada yang kebuang. Ini kebuang kan mah. Kepake semuanya. Pakai semua mau gua mah manfaat. Mau kulitnya doang kebuang. Tadi mau gua masak buat ngemanin tukang kamera gua. Nyengir ya dia gua masak. Lu bang, lu tega amat katanya sama gua. Lu makan isinya, gua makan kulitnya. Kalau boleh gua masak mah enak. Enak emang. Kulitnya gua. Iya. Gini kulit tinja, gua Kocang berteri lu doyan banget. Doyan saya mah apa gue doyan Nah, kalau gampang. cangkang gue enak sama. Saya mah gampang diimpanin nggak ribet. Saya mah nggak bangga. Sama-sama kulit. Ya iya kulit, nangka kulit. Besok mau gua parin kulit kelapa biarin lo. Gua rendang, kan enak. Makan lu. Gua bentet. Dengerin mulu ah, gue capek. Pinggiran lu ada motor noh. Pinggiran ya. Ada yang lewat. Motor klasik cakep banget dah. Gue sempet motor itu. Orang yang kagak ada. Abang mah kapan udah punya kebo di rumah? Hah? Udah punya kebo kapan di rumah? Kebo beda lagi tuh. Kebonya dimodif. Enakan makan beton ternyata. Legit ya. Legit banget. Buat perang kentut lumayan. Ngepuri banget tuh, teman-teman. Udah atap gue berarti udah kenyang. Batanya masih banyak. Masih banyak, masih banyak. Aman nanti lagi. Lu bilang tadi yang dikit toh. Udah gue begau udah. Ya, Tadi gantian dah, saya juga pengen ah. lu makan. Mm-mm. Udah segitu kebanyakan. Ntar sama nggak mau dikamerain. Udah nih, gue jatahin buat tukang kamera. Udah teman-teman, gue udah begak juga, kenyang, tangan pada lengket. Ntar dulu ada yang lewat tap. Gue mau bersihin mulut dulu. Oke teman-teman, sampai sini dulu kegiatan gue kali ini. Buat teman-teman, buset mata gue colok. Buat teman-teman dimanapun berada, gue minta dukungannya buat channel Barata Sport, Jajag Alam dan berpetualang. Gara-gara makan ini sih kebelibet mulut gue. Dan Bang Adin Koki Kebon ya teman-teman. Oke, cukup sampai sekian. Sampai sini sekian, gue tutup dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kebangetan, mulut gue seruduk. Udah.